Yeah, smug the kebab, c'est ton boy. Tu te moques de kebab, c'est ton boy. Il trouve pas, j'le beat, fuck lui. J'puis smooth comme à l'époque, c'est fini assis. Ton boy peut ben sac, mais t'es des joies. J'suis un plus de bin qu'un plat de shitty pot beef. J'prends un break, juste une fois, job fini, wake up. Bump ça, descendons à flight to pick up. Le seul dude qui peut me juger, c'est de là. Qui est plus tough, qui est plus frappe. Il veut battle, mais le kid est sur le pot. Nigga sur le shot, wigga sur le pot. Peu importe, t'es-tu prête à virer sur le top? Yo, sur le vin like me. Shot, check, goût, get des niaiseries. On sent qu'on vit pour les G. Paquet de fret, des soirées pull away Jimmy. Ça fait que j'essaye de m'assommer, y'a plus chai, check my hands sous dessus, y'a plus braise. Tourne ça vers le haut, Jérémy du verre, wigga pose. Les gars bouchés, y'a du moule pose. C'est que mot favorise au rigodon, le vieux don. C'est que des fois c'est pas mieux que le citron. On fait la chose comme un le fait la chose. Kill rose, fucking hose, fossil pain. Qui est plus tough, qui est plus propre. Il veut battle, mais le kid est sur le pot. Nigga sur le shot, wigga sur le pot. Peu importe, t'es-tu prête à virer sur le top? On est dans le shot, on est dans le spot. Peux pas te tromper quand t'es rendu dans le bas. Baromètre plein, salopard, ouais, salopard, rien qu'un brin. Mais ça m'a l'air simple, pas toujours être à quelque part. En train d'avoir besoin de voir des simples plaintes. Tu les combien, c'est bidon, c'est si j'ai compris. Y'a que 2 semaines de congé. Tu dis on sait, t'es pas le seul qui sait compter. Mais t'es probablement le seul qui sait bien jongler. Santé, pas juste aux gens branchés.